Yaitu 5.067.000 rupiah. 5 juta 67. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe, Rasul geutanyoe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakdiman ulôn tuan wal ikram kepada abunda geutanyoe, syekhuna geutanyoe, abati nyang ka neubimbing geutanyoe serta aneuk-aneuk geutanyoe, generasi geutanyoe, serta gurée-gurée kamoe, Abu Walid, Abi, nyang hana lôn seubut nan gurée kamoe dan seluruh gurée-gurée aneuk kamoe. Kemudian istimewa sekali kepada Abi dayah pimpinan Darul Abrar nyang ka neubimbing geutanyoe dan aneuk geutanyoe di segala hal. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika, Abu Imum Syik, Khatib Masjid, dan seluruh para tamu-tamu undangan, teungku-teungku syik dan teungku imum, dan seluruh hadirin dan hadirat yang ulôn tuan muliakan. Bak saát nyang mulia nyoe, geutanyoe taduek siat, taulang nibak ileumèe Allah, kareuna saboh bab taulang nibak ileumèe Allah, tabeuet leubeh gét dari ibadah 60 thon. Atau meunurot pandangan sidroe sahabat Rasulullah Abu Darda, meunurot pandangan droeneuh nyan, saboh bab taulang nibak ileumèe Allah leubeh gét daripada ibadah 200 thon. Ileumèe teuh nyang musti taulang, ileumèe nyang geufardu ain lé Allah lhèe macam. Nyang peurtama ileumèe tauhid, ngon tabeuet ileumèe tauhid, taturi Allah. Nyang keudua meunyangkut deungon ilmu fiqah, tatu'oh ibadat, tatu'oh syarat dan rukun, fardu dan sunat. Nyan, segala-gala hal nyan meunyangkut deungon ilmu fiqah. Deungon tatu'oh that seumayang, jeuet teuh syarat dan rukun han meutamah iman geutanyoe, tajeuet tinggai mantong. Meunyoe nan, payah tapeuleungkap deungon ileumèe teupeue akibat, geukheun ileumèe tasawuf. Meunyoe meunoe tapeubuet seumayang nyang ka lheueh tameurunoe nyoe, Meunyoe taseumayang peue akibat, meunoe imbalan jih. Meunyoe hana tapeubuet kiban ganjaran jih. Ya, meunyoe nan lhèe boh ileumèe nyoe fardhu ain. Ya, mudah-mudahan deungon gèt lhèe boh ileumèe nyoe, ya, seulamat geutanyoe di dunia jeuet keu ureueng teuhoreumat, akhirat geubri syeuruga lé Allah. Ya. Bak saat nyang berbahagia nyoe, geutanyoe tatamong dalam thôn barô 1441 Hijriah. Deungon taulang seumangat-seumangat nyang barô, tapeurhatikan tupat teuh geutanyoe na laba atawa na rugoe, tapeutreun boh TikTok. Karena udép dunia hanya siat. Tujuan Allah geupeugöt geutanyoe lam dunia untuk beucocok tanam udép akhirat. Ya, pat nyang na keukurangan tatôb, karena umu geutanyoe ho siuroe, ho keukurangan. Alhamdulillah ka tateumeung udép dalam thôn barô nyoe, lé geutanyoe tapeurbaiki daripada tajak kritik keusalahan ureueng laén, gèt takritik keusalahan droe teuh. Ya. Atau menjadi pandangan Allah Taala geujok sejarah ureueng-ureueng nyang awai. Kiban awak-awak hebat awai, ho ureueng nyang dudoe jinoe. Di antara laén, dumna keuhebatan ureueng masa Nabiullah Nuh alaihissalam, na lahé ureueng 300 juta ka lam dunia, tapi 900 thôn Nabi Nuh neuba agama, nyang jeuet keu ngon cuma 80 droe, asie droe-droe, asie aneuk neuk, peurumoh, nyan duek meuteumé saboh peundapat cit 16. Jadi, meunyoe nan pun, Allah Taala watèe geucok tindakan geusikat, nyan hana peue peugah ngon meu-eu. Ha, hana meu-eu lé seumayang, jeuet tapeugah siat, tapi watèe geusyukur, habéh teuh. Nah, Allah Taala geupeugöt tsunami masa Nabiullah Nuh alaihissalam. Tsunami nyang rayeuk. Na baroesa Banda Aceh nyang tsunami tèk. Karena di antara laén, di watèe tajak u Madinah, soe nyang na geutanyoe tajak haji atau umrah, na saboh masjid nan jih Masjid Ijabah. Dalam Masjid Ijabah nyan, nyan hinan Rasulullah droeneuh nyan meudoa bak Allah saboh malam lhèe boh doa. Jadi, Allah Taala neutueng dua boh doa. Teuh dua boh doa, Rasulullah neulakèe bak Allah bèk na lé khueng lagèe masa Nabi Yusuf alaihissalam. Dan bèk na lagèe ie raya masa Nabiullah Nuh alaihissalam, neuteurimong lé Allah. Ya. Jadi, peue na lagèe Banda Aceh tsunami nyang tèk. Meunyoe masa Nabiullah Nuh, geupeugöt tsunami, seunom habéh. Buet tsunami seunom. Baroesa Banda Aceh seunom tèk. Meunyoe masa Nabi Nuh, saboh peurintah 12 Rajab, atau na neukheun 9 Rajab. Geupeugöt tsunami lé Allah, geuseunom habéh ban saboh muka bumoe nyoe. Rata ie, walaupun na gunong 10 boh nyang paleng manyang Himalaya dan na 10 boh gunong nyang manyang-manyang, teutap ngop. Teupaksa Allah Taala geuyue peuék bijéh kayèe nyang bandum lam bista, sipasang binatang nyang sipasang sapoh. 12 Rajab atau 9, na peundapat meunan. Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, 10 Muharram, seulamat. Padum buleuen? Padum buleuen tsunami beutsunam? Ulang lagi. 9 Rajab atau 12 takheun. Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, 10 Muharram. Padum buleuen? Ya? 6 buleuen total. Nyang ban geupeugét tsunami. Nyang ban Aceh 15 menit barosa jih nyang ban. Jeuet meungan jeuet keu iktibar geutanyoe, kon tapike ban buet keu meu-eu na salah ka han geucok tindakan lé Allah. Ya, watée geutarek garéh, nyan duek peunduduek dunia ka peunoh, ka peunoh, nyan duek tinggai ureuëng nyang seulamat. Uroe keumeunangan ureuëng nyan 10 Muharram, uroe Asyura. Keumudian, di awak Nabi Nuh nyoe lahé peumbela jih, lahé Namrus. Nabiullah Nuh lahé peumbela Nabiullah Ibrahim. Ureuëng nyang hebat lam dunia, raja peuet droe nyang hebat. Namrud ngon Bukhtanasar kafé, nyang Islam Nabiullah Sulaiman dan Zulkarnaini. Nyan raja bumoe, raja ban saboh bumoe. Dan dua boh kafé nyang ék geukheun droe Tuhan, Namrud ngon Bukhtanasar, ngon Fir'aun. Tapi watée Allah Taala neuneuk kirém ureuëng, peuteupat mak nyang makruf, lahé nyang beuna, neubi thée lé bak jih, jiteupeue lé jih meulalui ahli nujum. Tapi rancana jih beubék jadeh lahé, sehingga bék sapat agam dan ureuëng inong. Tapi keuputusan Allah Taala teutap lahirnya Nabiullah Ibrahim. Sehingga beutarong antara Nabiullah Ibrahim ngon Namrus, jitot na Nabiullah Ibrahim lé Namrus. Tapi keulepasan Nabiullah Ibrahim 10 Muharram uroe Asyura. Sehingga tumbang Namrus dudoe. Ya, rayeuk-rayeuk kafé jinoe, han ék kheun droe Tuhan. Hebat Namrus, tapi jikheun droe Tuhan. Tapi ho awaknyan. Ya. Jadi, zaman pertama nyan han jeuet sapat agam ngon inong. Jadi, qada qadar Allah Taala hana peue tathueb lagée tathueb mata uroe ngon paleuet. Teutap utusan Allah lahé, teutap lahé Nabiullah Ibrahim. Kemudian, zaman nyang keudua, Allah Taala ka neupeulahé hamba neukon, basmi peue nyang ka keuzaliman, keucurangan, keumaksiatan, neubri thée dilée. Lahé peubela Namrus Fir'aun nyang sama-sama ék kheun droe Tuhan. Ya. Jadi, di saboh saát, di saboh watée, jipeugah lé ahli nujum jih nyang bahwa akan lahé sidroe aneuëk dari kalangan bansa Bani Israel, nyang aneuëk nyan nyang peutheun droeneuh dari keutuhanan, dari keurajeuen. Itanyong lé Fir'aun, "Pat jinoe nyan?" "Ka na lam kandong, ka na." Meunyoe nan keuputusan Fir'aun teuhadab kaum Bani Israel, asai lahé aneuëk agam poh takue. Meunyoe ureuëng hamil, operasi neuplah pruet. Mati meuninggai nyang meunan hana ipoh spontan. Meunyoe gohlom nyata hamil, operasi rahim. Duna teucipet kaum Bani Israel, leubeh teucipet nibak Aceh ngon Indonesia beureukat. Ya. Kemudian Allah Taala neubri thée, tapi bri thée keupada awaknyan makin meutamah sisat jih. Sehingga jisikat, jimita, karena brat that jimita, Allah Taala brat that jiseutôt, geuba u rumoh jih watée lahé Nabiullah Musa, geuba u rumoh droe jih Fir'aun, jijaga keudroe jih ureuëng poh droe singoh. Ya, keujeuet meunyoe tanyoe tameuteuliti ngon Allah, Allah geumeuteuliti ngon tanyoe. Meunyoe tanyoe tatipée Allah, Allah geutipée geutanyoe. Karena brat that iseutôt Nabi Allah Musa gohlom lahé ka iseutôt. Geujak ba u rumoh, jaga keudroe jih. Ya, jaga keudroe ibu-ibu. Ya. Meunan cit umi neuh. Neulakée péng óh göt le bak jih, barô tem bi susu. Neutanyong soe jaga keamanan lôn ka lôn bi susu aneuëk nyoe, singoh ka meudaleh keu lôn. Kheun Fir'aun, "Hai droe keuh Tuhan tukang jaga." Ka jeuet ka na ka meujaweueb. Neubi aneuëk susu aneuëk droe Nabi Allah Musa, jibi péng óh göt le lom, jijaga lom. Jadi tanyoe bék tapeungeut Allah, Allah geupeungeut geutanyoe. Ya. Sehingga rayeuk Nabi Allah Musa umur 30 thon, putusan qada qadar Allah Taala neupisah dilée siat Musa. Ya. Di saboh watée Nabiullah Musa neuteubiet poh 11 uroe watée istirahat, ureuëng nanggroe Mesir lakée adat di dayah, le keubanyakan adat di dayah poh 11 éh. Meunan keuh adat Mesir poh 11 éh. Nabiullah Musa neuteubiet jak meu'èn-meu'èn uroe nyan, neukalon lah sidroe kawöm droeneuh nyan teungoh keureuja bak sidroe bajikan, sidroe toke, han ibi éh, han ibi istirahat. Sehingga daba-daba meulhö trok Nabiullah Musa neupeubla, hana neuteupeue droeneuh teuga Nabiullah Musa. Sehingga neukeuiéh bacut ka maté. Sehingga Nabiullah Musa hana jeuet woe uroe nyan. Singoh ka neukalon lom ureuëng baroe ka jikeureuja bak bajikan nyang laén, bak toke nyang laén. Sehingga meunan cit kana baru, kaum Bani Israel, kaum teuceupet jipeulamiet lé awak kaum Fir'aun. Sehingga paki-paki dawa-dawa, watée deuh Nabiullah Musa, "Hai Musa, tabantu droe ku." Nabiullah Musa ka peunyesalan, lagée baroe, neudhôt gadoh kah kam paki. Tapi bit ka neudhôt, rancana Nabiullah Musa neujak peubla deungon cara cukup peulan-peulan. Kana bak lheueh neudhôt, neuneuk peutoe keunan geukheun lé ureuëng nyan, "Hai Musa, bék tapoh droe ku lagée tapoh ureuëng baroe." Ya. Jadi lé Nabiullah Musa reuncana neuneuk peubla bék lagée baroe lé. Di ureuëng bunoe roh keu musoh meunan, di toke nyan bilah laporan ngon seucara cepat keudeh bak Fir'aun. Fir'aun jimusyawarah deungon seucepatnya. Jadi, keuputusan meunyoe na lam musyawarah nyan Musa untuk disekolahkan, meunyoe basa geutanyoe basa, atau untuk bék na lé di ateueh bumoe. Lam musyawarah tersebut na ureuëng nyang beupihak keu Musa nyang sayang. Ureuëng nyang geujak bak Nabiullah Musa, "Hai Musa, keuputusan Fir'aun gata jineuk poh. Teuntra jipat cukup ramé, lôn lungkoh jak ranoe nyang cukup cepat, Demi Allah, lôn peugah nyoe naseuhat." Maka Nabiullah Musa neubeurangkatlah dari nanggroe Mesir keudeh u Yordan atau Madian. Lapan uroe lapan malam lam peurjalanan droeneuh nyan, trok keudeh bak saboh teumpat teungoh ureuëng geubi ié kaméng. Teumpat bri ié kaméng nyan dua boh mon nyang raya. Saboh mon nyang geubi ié keu di ureuëng ramé-ramé, saboh mon ié seutôb, meunyoe hana lé ié lam mon jih, baru pakai ié mon nyoe. Nyang geutôb aneuëk batée nyan ukoran 100 droe ureuëng grak atau 40 droe ureuëng nyang habéh teuga-teuga. Watée trok keunan Nabiullah Musa neukalon ureuëng teungoh geubi ié kaméng, tapi lam kawan bak sagoe nyan hinoe na dua-dua aneuëk gadis geuragab kaméng. Neukheun lé Nabiullah Musa ka lheueh neurasa jeuet dan grah lapan uroe neutuoh grah kaméng. "Hai nong, keupeue ka ragab kaméng?" Dak lé bai jieb ié lé. Geuseuôt lé dua-dua aneuëk gadis nyan deungon cara cukup beuradab, "Kamoe kon ureuëng meusapai-sapai ngon ureuëng agam, kon ureuëng meusapat-sapat, kon ureuëng meujampu lawoe. Kamoe punya aturan dengan agama. Apa boleh buat, abu meuka-tuha teupaksa meuliat." Nabiullah Musa, neukalon na ié mon seutôb nyan, neucok mon nyan aneuëk batée di ateueh mon neukeuieng ngon wie. Ureuëng hana pat beukotek nyan ban teunaga geuh. Ka geubri ié kaméng. Lheueh nyan rupanya aneuëk nyan gadis dua droe aneuëk Nabi Syu'aib. Neuwoe rumoh. Watée neuwoe, watée trok keunan teumpat neukheun lé abu lé Nabi Syu'aib, "Pakon beubeda that ngon baroekon? Baroekon poh 4 tawoe poh 3. Pakon uroe nyoe gohlom trok poh 11 ka seuleusai? Peue masalah?" Nyan Allah Taala geupeudeuh bak geutanyoe cara nyan aneuëk geutanyoe ureuëng beriman meunan. Selidiki seulalu. Peue na? Neupeugah teuk na dua droe na kamoe nyoe geubantu lé sidroe ureuëng nyang hi cukup teuhoreumat gobnyan, cukup beuradab. Meunyoe na jak kalon, jasa gob ka geubantu nyoe, nyan tabi rab nyoe. Ka khanduri bacut, tabi ongkos bacut. Geujaklah sidroe deungon geudang cara geupeugah cukup beuradab dan cara malée geukheun, "Teungku, amanah abu geuyue langkah u rumoh untuk geubi péng ongkoh droeneuh bi ié kaméng kamoe." Nabiullah Musa hana meuteumon su ngon ureuëng inong neujak. Teungoh neujak troh angén jipot. Deuh beutéh, "Ai nong, kajak kah likot, teuma hau jalan nyang ka lôn jak." Watée trok keudeh beubicara ngon Nabiullah Musa, ngon Nabi Syu'aib. Di Nabi saleuem peugah, "Keuadaan lôn, lôn plueng dari Fir'aun, meunoe-meunoe keujadian." Neukheun lé Nabi Syu'aib, "Nyoe kon daerah Fir'aun, aman droeneuh di sinoe, hana masalah, bék yo." Neutamong u likot, miseue bak dapu, neuselidiki makanan, geukheun lé aneuëk Nabi Syu'aib, "Abu, ureuëng nyan saleh that-that, gét that-that, cukup gét agama geuh, cukup teuhoreumat, cukup beuradab, cukup teuga. Ada baik jih meunyoe geutem bi, geutem lé gobnyan geubeue kaméng tanyoe, gobnyan tapakée. Amanah that-that gobnyan." Nabi Syu'aib neuteubiet laju u luwa, "Meunyoe ka ikheun gét, nyoe tapeukawen keu jih ka hana lé tulak, kan?" Jadi Nabi Syu'aib neukheun bak Nabiullah Musa, "Droeneuh Musa bék lé neujak soe, lôn peunikah ngon aneuëk lôn. Mas kawén jih geubeue kaméng lôn lapan goe haji. Meunyoe neutem 10 leubeh gét. Saksi peue nyang lôn bicara nyoe, Allah Taala meunjadi saksi." Ya. Jadi Nabiullah Musa neuteurimong.